Chasci an Captaen Jake Morrison an long achtarnach ulmhór a bhí ag snámh sa spás os a gcóir. Bhí sé álan bhealach a chur a bhrolach faoi gréim. Bhí an saithach cosúil le críostal agus solas. Ní rá cosúil leis an miatal agus an cruach dá hathach féin, an UES Frontier. Tar éis 3 mhí ag taistil níos tapúla ná solas, bhí an cinenne Daonna tar éis bualadh le duine eile sa dorchadas farsing gin spás. A hiarna, tá teachtarach dá seolach a chu cogan, a dúirt an Lieutenant Ben Clark ón na stáisiún. Bhí a gu seabhach, ach déitoch Jake an scetimíní a clostáil faoi. Bhra siad go léir é. Seo an nóméid a aród gach rud don cinenne Daonna. Déich an dochtúir Lisa Martinez suas ón na scanóir. Tá an bogara estrúcháin ag oppar go forfa. Labhraíonn siad I batrún Vatamaticúla, an Lake Cúil. Stot si agus rinne si éamh gára. Bhfad ó fáilte a chur roin chuig rudéigean a dtugtar an chomh Réaltrach. Chléin Jake agus dhíri sé a éide. Oscail Cinéal. Déanaimis an céad tuiscint bha. Sciúb an scáilán mór agus léirí sé intitis a thóg a náil Jake. Bhí sé ard agus tunaí le creiceann goram palla a bhí cosúil le lonrú go bog. Bhí a súla móra agus cinealta cosúil le súla fianna. Nuair a labhair sé, bhí a gu ceolmhar agus séimh. Fáilte, paistealaithe anatnid. Is mise an cóirlóir zar de bhaintear bhelaní. Fáilte a going ród chuig spás na chomh. Cén domhan as a dégan tú, shiúil Jake ai. Is mise an Captaen Jake Morrison ó Daonna. Is daoine muid agus is sé seo ar géad thuras lasmig dár góras gréine baile. Dachrí rudéigean I léiriú an achtarnaigh. Bhéadach na súla séimhe le rud a bhí cosúil le iontas, beidir fiú imní. An ort tú Daonna, díomhréis gar. Bhí cré ina gu ceolmhar anois. Sin ceart, a dúirt Jake. Is sé an tríú plánéad ó Norn Grian, ag éin gorma, forraisí glasa. Áit deas go leor, in dáíre. Taobh hir jazar. Déitoch Jake achtarnaigh eile a eicáil ag glúiseacht go tapa, ag brú cnippi agus ag caint I gcóráite scetimíní. Chur an cóirlóir suas lámh ada, íogar. Captaen Morrison, caithfidh mé a dhíri ort fannacht agus mid ag seiceáil or dafid. Déan tú féin cumpardach le do háil. Chuaigh an scáilán dacha. Déich Jake a chriú. Bhí an Dr. Martinez ag crumog a scanóir a líis. Bhí an taiscadar Rick Harper a gara ceannaisí ag seiceáil na góras airm nás gnás. Thucraí an ambassador Karen Thompson a gúna agus bhí sí néarógach. Bhí sin aisteach, a dúirt Lisa. Cén fát phleagar siad aisteach sin nuair a coolla siad faoi domhan. Sula bhéadach aon duine phleacra a thabhairt tháinig an scáilán beo a líis. An uair seo, bhí 5 achtarnach éagsúil ann go léir ag breathnú imníoch. Bhí 7 car sa lór, agus bhí cuma gur chonaic sé tebhse. Captaen Morrison thosaigh an cóirlóir go máil. Léiríonn or dofait go bhfuil de dheonn, Daonna, eicmithe mar Domhain Bháis acma dó dhéag. Ciallaíonn sé seo gur ceann de na plánéid is chontúirteach a fuaireamar riamh. Níor tháinig aon SCÉAL cliste chun cinn rudabe níos chontúirteach ná Domhain acma a trí. Stud sé. Go dtí seo. Chléin Jake, chontúirteach? Níl Domhain chontúirteach sin? Cínte, tá roinnt stoirmeacha agus crith talúnagan, ach níl aon rud ró cracáilte. Déich na hachtúnaigh a chéile le léirithe a bhí ag tosú Jake a aithint mar agla. Tá fórsaí imtairngthe ag de dheonn atá faoi dó níos láidre ná an meán gCónaidhm, a dúirt achtarnach eile. Bhí an ceann seo cosúil le féileacáin ulmhór le an imirce súla. Tá oxygen I d'atmosfér ag léal a bheith tuxnach don cuid is mó gena specis. Tá de phlánéid ag follingt ó ís igur rialta. Brúchtaí bolcanacha.
agus tiontar ó cailagacha spáis atá mór galóir chun mór runna escrísa. Agus na cracadóirí, a whispered achtarnach trú a bhí cosúil le blá siúil. Léiríonn na taifid créatúir de gcón a helgan ín grúpi a bhfuil fiacla dearta le haidh marú acu, agus cuid acu a bheith níos mó ná ár bheiticlí is mó. Scríomh Jake a ceann. Well, tá béir agus seircanna agus rudaí agan, ach is gnách go bhágann siad líon féin muid má áganmid iad féin. Bhí an tost an long achtarnach fada sin go ceap Jake go raibh an nasc caiilte. Deire, leabhar zar a ríis. Captaen Morrison ba bheith líon cura a thabhairt dit féin agus de clú chuig stáisiún Kepler le haidh searmanas formúl CHEAD TEAGMHÁIL. Mar sin féin, caith mu do roinh scananna bithe líocha rialta a dhéanamh dús bhatha le sa bháilteacht gach duine. Nói, a dúirt Jake, ba bheith líon a bheith ina gcóir sonna maith. Uair an cléig ina dhiaidh sin, bhí Jake agus a fireann sinsearach ina seasamh sa rudar a dug na heachtrannach seomra fáilteach stáisiún Kepler. Bhí an seomra olmhór agus línta le soilse lonracha boga. Bhí gach rud ré agus cuarta, mar a bhí sé tar éis fás seachas a bheith tóga. Bhí na scanóirí bithe líocha cosúil le boga déanta as ceol airgid. Shiúil Jake tríd dúis, ag mothú brín beag tingling. Níor tharla aon rud eile. An taobh eile, bhí airm beag de áirithe achtarnach ag fécint scáileán agus ag déanamh fuimeanna a bhí cosúil le inneoch. Bhí roinnt ag scríomh nótaí tapa sin go raibh a lábha ag dul I léig. Bhí daoine eile ag caint in gcuthain na tapa, ard. An bhfuil gach rud ceart golóir, a díomhráid Jake. Déach an dochtúir Welter, príomhheolaí an stáisiún, suas ón na scáileán. Bhí a speitis cosúil le cross idir mantas creithe agus uilimh, le spéiclí beaga. Tá de dlús cnámh daicud faoin géad níos arda ná aon rud a tafadach a gcuin riamh, a dúirt Welter in go cri. Tá de bháis musal trí thuaire an bhean réaltrach. Tá de cuid frit gníomhre, well, tá si dóianta, agus is cosúil go bhfuil de úlingt pian. Déach sé a scáileán a ríis, agus rinne sé fuam cosúil le bréagán ag scréach. Os na cárteacha. Shiúil Lisa Martinez tríd an scanóir ina dhiaidh sin. Rinne na heolata achtarnach fuimeanna níos imníoch fós. Tá sé seo iontach, a dúirt Lisa, ag féchint a gcuid léthireachta. Cad atá gnáthach dad a speicis? Haspáin bealtar córtaí. Seo an saoranach meán chomh. Bhí na híomhlacha I bhfad níos ísle ná mar a bhí ag na daoine. Ha? A dúirt Lisa. Mar sin, tá míid beagán níos deocra ná an meán. Tá ciall leis sin is dácha. Thuaigh an taisceadar Harper tríd an scanóir, agus thosaigh na heachtrannach ag cúlú óna drealamh. Ba an tambassador Thompson an ceann dearannach, agus faoin a críochnaí si bhí leath de na heolata achtarnach tar éis an seomra a ágáil. An bhfuilimid tríobhlóid? A díomhra Karen. Bhí zar le feiceáil flankt ag gardaí a bhí ag brathnú néarágach in nóin arm a iompar. Ní trioblóid go díreach, ach cofmid a thuiscint cad atá á lámh seo le gáin. Fecinn tú, Captaen Morrison, le 50,000 bliain na cónaidhm réaltrach, níor bhfuil muid riamh le speicis cosúil leatsa. Is midne, de réir gach tubis, na beans is cumasaí go fisiciúil a bhuailimar riamh. Déach Jake a chrú. Déach siad arás leis an léirú céine confused. Ach, is daoine mid, a dúirt Jake. Níl mid speisialta. Sin nuair a thug Jake nach raibh na heachtrannach imníochach. Bhí siad scanrathe. Scanrathe de agus dá chrú, agus ní raibh aon smaoinemh ag Jake céin fát. Trí lá a bhí coit ó bhuail siad dús, agus déitoch Jake Morrison a rá go raibh na heachtrannach fós néarágach timpeall ag gíine. Gach uair a shiúil sé síos na halaí de stáisiún Kepler, stoppach grúpaí achtarnach ag caint agus ag fécint. Cosfach cuid acu fiú go dtí an taobh eile den hala.
Bhí an ard comhlór mórantí difriúil ón zar séimh. Bhí si ard, agus bhí craitean airgeadite, a bhí cosúil le miotal. Bhí a gú fuair agus gear nuair a leabhar sí le Jake i bríomh seomra cóthála an stáisiún. Captaen Morrison tá an comhairle chomh ag pléad do speiceas le 3 lá díreach. Ní choréimar aghaidh stad me seo riamh roimh seo. Stad sí agus déach sí pád sonlaí ina lábha. Tá sé socrathe againn go gcaithí an cinenne déine a cruthú gur féidir le cócónaí go siacánta leis an gcuid eile den Réaltrach. Cléin Jake. Is cosúil go bhfuil sin réasúnta. Cad a hastíonn uain a dhéanamh. Tá sráid táslacha ilmethe againn. Dúshlán fisiciúla, meastóireachtaí meabhracha agus clochtaí taitláireachta. Tá sí dearta chuna taspáint dún conas a lámhseálan do speiceas strús agus cuimhleacht. Rinne súla móra mórintí staidir aghaidh Jake. Má éilíonn leat na táslacha seo, curfar fáilte roimh an cinenne déine chuig an gCónaidhm. Má hepanart, níor críocna sí an abart. Chuaigh an Dr. Lisa Martinez aghaidh. Cad a tharlaíonn má hepan oran. Bé do speiceas curtha lehéad de do córas baile bhatha le sábháilteacht an Réaltrach, a dúirt morantí gan mothúcáin. Bhaithí Jake a gíal ag teanna, ach chunaigh sé a gú soccer. Ca héana thosaigh? Bhí an céad tástáil siúl sa rud a dúg na heachtranaigh an seomra endurance. Ba seomra mór le cinstací ag drapa ballaí agus máisíní éagsúla. Bhí an Dr. Alex Rivera, Dr. an Tuí, ag monitóracht cóirití rí-hábhachtacha Jake ón taobh mí den seomra. De gná tógan an tástáil seo 3 lá le críochnú, a bhínig an tolaí cosúil le mantas. Tónsin sé seasmacht fisiciúil, feibanna a réiteach faoi strús agus neart meabhlach. Is sé an taifid ratha ná líocra crentanaí a críocnaigh i 2 lá agus 8 uair an chloig. Déach Jake an gcúrsa. Chur sé i gcimhne dó iliúnt bhunúsach ais domhain, ach níos éasca. Ceart go leor, tá mé ré. Is féidir le tosú nuair a gníomhthóid an solas gurm, a dúirt Belter. Tháinig an solas agus thosaigh Jake ag glúiseacht. Ba bhalla le drapa an céadmhac. Léim sé suas agus rug sé na gréimena, ag tuirint féin suas go tuppa. Losmí den seomra, déiteach sé éisteacht le murmurí iontas óna heachtraní ag fada. Sa céad cuid, bhí sé ag cráláil 3 háláin, ag giompar máchan agus ag réiteach puzzle agus ag rí treadmill. Fuair Jake féin ag buint sult os. Bhrá sé go maith buga agus a matáine ebrú tar éis 3 lá de hí i grunathe. Tar éis 4 uair an cloig, cúla Jake go an Dr. Rivera tríd an gcóras cumarsáide. Jake, tá na heachtraní ag éirí an sketchmíach an seo. Is cosúil go bhfuil tú ag glúiseacht níos tapúla ná aon duine a chunaic siad riamh. Déach Jake na consticí os a cór. Bhí sé béidir leabhalla críocna agus bhrá sé go raibh sé díreach ag taobh suas. Obair lá go bhfuil mé ag ghlacha rudaí go héasca. Níl mé ag géirí a bheith ag taspáint. Ach losmí den seomra, bhí Belter ag ghlacha nótaí go frantic. Tá a ráta crí beagnach neamh ardathe. Tá a analúg ná. Tá an duine seo ag déilá lenar dástáil seasfachta is deacra mar aclíocht maidin. Déach marantí Jake ag nascleanant bem cochramíochta agus bosca trom á imper. Don na heachtraní bhí an bosca cótrom le fetacal bheag. D'iomper Jake mar a bhí sé lán le cleití. Conas is féidir seo, whispered she. 8 uair an cloig tar éis dó tosú, críochnaigh Jake an cuarsa. Shiúil sé, béidir gur ceart dún an tástáil a stoppa, a bháil zetar. Ní ha, a dúirt Rick an taobh istí den seomra insavilta. Tá sé seo ag éirí simúil. Rinne an nábhad iireacht glúiseacht inchí cliste in dáíre. Nuair a críochnaigh Rick na 5 cás go léir,
gá uair an cléig ina dhé sin hí an seomra marabh ciúin. Bhí gach fadhb amháin ag a réaltaithe. An cuid is mó acu bhealaí nóir chonaic na heachtraí roimhe seo riamh. Conas a d'fhoghlaim tú smaoinemh mar sin, a díobhrach an tachtrannach láir. Rinne ric gúlan, a cadamh míleata is dácha múide roinnt taithí. Cén fá raibh sé deacair. Bhí roinnt puzzle bhatha go bhain. Ba é an tostáil Jerry d'ambassador Karen Thompson. Ba insamiltí taiglóireachta ina raibh orthaí siacháin a cabadlú idir speiceas chogaíochta. Chuaigh Karen síos ag bird le holagraí de dioplómaí achtranacha éagsúla. Gach ceann acu rinne ionadaíocht dhifliúlaíocht éagsúil le héalamh agus cúlraí cultúrtha éagsúla. De gná tágan an tostáil seo roinnt léitanta a bhíní an mónóir achtrannach. Ní féidir leis an cuid is mó de dioplómaí ach 2 nó 3 dhifliúlaíocht a lámhseáil sula ditan na cabadlíochtaí isteach i grúachás. Rinne Karen éisteacht le héalamh gach difliúlaíochta agus thosaigh sí ag caint. Bhí sí foinach agus cinálta, ach freisin déangan nuair a bhí gá lé. Fuair sí talamh cuitinta idir naimhde, agus fol sí réití nóir smaoiní aine orthú roimhe seo. Laistú de sé ór an cléig, bhí sí tar éis na 2 dhifliúla dhéag go léir aontú le conrú siacána. Ní thugam, a dúirt an mónóir. Conas a rinne tú iad go léir aontú. Tá cuid na speice seo ina naimhde leis na mílte bliain. Rinne Karen éibh. Ní gá duit ach éisteacht leis an méid a thastíonn in náiríre ó bhaine, ní leis an méid a deir siad atá uathe. Tá slándáil agus rathúnas ag tastáil ó gach duine an seo dá níine. Nuair a thosaíonn tú ó sin, is míon thuairsaí iad an cuid eile. An tráthnóna sin, bhí Jake agus a Fireann ag dinnéir leis na hoifigí achtranacha. Bhí an atmosfér teann. Chonaic Jake na heachtranaí ag cogarnaí lena chéile agus ag brathnú na daoine le gnéithe a bhí deacair a léamh. Deire cheas mór an tí suas. Captaen Morrison, tá do speiceas tréis or dástálacha a críochnú bhealaí nóir ceapamar a bhí ingéanta. Tá cumas fisiciúla léirithe agat a háiríonn or discint. Smuoin toracht stratéiseach, a háiríonn or nintin bhíalata is fearr. Agus skillanna taitlóireachta a déitoch coin bhlachtaí a chríochnú a cheapamar a bhí gan réitach. Stud sí agus déich sí hart an bord. Curann sé seo scéimla oran, chur Jake síos a forc. Cén fát, pasálaí mar do hástálacha. Chrathímar gur féidir linn a bheith siacánta. Chrathaí tú gur féidir leat a bheith siacánta, má rinneann tú a bheith, a dúirt mórantí. Ach chrathaí tú freisin, mar a rinneann tú a bheith siacánta, nach meach aon rud is féidir linn i dhéanamh chun stop a chur leat. Hit an seomra ina tost. Déach Jake a foran, agus an sin ais na heachtranaí. Ní limid ag irí trid le hain duine, a dúirt sé go ciúin. Is míon linn, ach an réaltra a inniuchug agus cardide a dhéanamh. Sin an rud is mó a chur an agla oran fád, a dúirt Zar go bág. Déitfá sin go léir a cheansú, ach rinneann tú gan a dhéanamh. Níor bhuailmid riamh le specas leis an gineal srianta sin. Hic Jake nach raibh an tostáil a ré, tar éis na heachtranaí a dhéanamh níos lú agla dhíine. Rinne sé níos mó agla orthú, agus ní raibh is aga fós cad a dhéanamhach sé faoi. Bhí Jake Morrison ag baint sult as cúpáin cáfa ciúin ina carúanna nuair a thosaigh an talárm ag scréach. D'oirí na siolse stáisiún Kepler dearag, agus d'oirí go thar na halaí I d'arnán teangacha achtranacha éagsúla. Craig go an Lieutenant Ben Clark thar an gcóras commerceáide. Captain, tá tríoblóid mhór again. Tá briteoirí fadrín ag brá cabhlach longa atá ag dul díreach cogan. Níl siad ag flaggart de aon iirecht commerceáide. Gabh Jake a seacéad éide, agus chuaigh sé go dtí an tonad ceannis. Bhí na halaí lán le heachtranaí ag ré I ngach trío. Bhí roinnt acu ag iompar málaí agus boscaí. Bhí daoine eile díreach ina seasamh ag brathnú confused agus scared. Son ionad ceannis,
Fuair Jake chaos. Bhí ifigí achtarnacha ag scréach ag scáilán, agus bhí an cordlór zar ina seasamh I lár an tail a aibhóg twisted le imní. Cad é an stéad? A díomhra Jake. Díompaí zar chuige le faoisimh. Captaen Morrison, go raibh mágad go bhfuil tú an seo. Is iad na Zelnath pirates iad, fuair siad sin. Déach Jake an scáilán mór. Seacht is fiche long de bhéideanna éagsúla ag dridim leis an stáisiún. Bhí cuma garbh agus chontúirteach orthú, clúdathe le harm agus plátaí armór. Cé có fada go dtí go dticií siad, a díomhra Jake. Cetra óir an clig, a dúirt an dochtúir bheltar, a lámha cosú le mantas ag crith agus ag obair ar a consól, Beidir níos lú. Cud é an nós imeachta caighdeánna chun déile le pirates, a díomhra Jake. Déach na heachtainnig ar a chéile go mí compodach. Deire, dragar zar. Déanamid cebadlíocht, de gná, ícamid cred miasan na lo, nó tugamid soláthar dóibh agus fágan siad linn féin sin. Déach Jake air. Ícann tú airgid cosanta le pirates. Is sé an bealacha sábháte é, a dúirt zar go cosantach. Tá na Zelnath ag creachóg spás cónaidhm le 10 bliain. Tá ó gid longa níos tapúla ná or gid. Tá ó gid arm níos cuachtaí agus tridan siad gan trácara. Bha trud lo féinmhrú. An scáilán, déitoch Jake longa cónaidhm a eicáil ag tosú ag fágáil an ceantar. Bhí 3 hochach patróil agus 2 iompróir leasta ag bogog ar shiúl ón stáisiún có topa agus a déadfadís. Cua siad ag dul, a díomhra Jake. Nós imeachta caighdeánach aslanathe, a dúirt an amaréil Keth Mara, créatúir cosú le octopus le roimh tentacles. Tar an gíimid siar go dtí achar sábháilte agus ligamid don na pirates cabbé rudas míon lo ón stáisiún a ghlacha. Laidíonn sé seo cailteanais. Bhaid Jake a gíal ag teanna. Cad má gheall ina sibhialtaí ar an stáisiún? Na taidiúirí? Chealaí. Bé dó thu cibid lú leis na piratíad féin, a dúirt an tamréil cích go bránach. Tá sé seo bránach, ach níl éon rud is féidir lína dhéana. Déach Jake hart ar an ionad ceannis. Bhí hart 2,000 créatúir ar stáisiún Kepler. Álathe, tadlóirí, trádlathe agus a dealaí, agus bhí an cónaidhm díreach chuníd a trégan. Cé bhéad arm atá ag an stáisiún, a díomhrag Jake. Bhí beltar confused. Arm? Is stáisiún taiad é seo? Tá raid scíthe cosanta agan ach níl arm ar bith. Tá forréigean I gine frontable cónaidhm. Shiúil Jake go dtí an consol cumarsáide. Ben, an bhfuil tú ag monitóireacht é seo? Sea, a duine ús, tháinig go Ben. Tá an turan réidh do dordathe. Gá zar lámh Jake le lámh ada, íogar. Captaen Morrison, ní féidir leat a bheith ag smaoinemh ar troid lo. Bha sé seo madness. Níor cuireann na Zelnath riamh faoi. Tá físe a seacht long acu, agus tá ceann amháin agat. Déach Jake ar aghaidh agla an achtarnaigh. Córlór, cé bhéad duine neamh ciúntach a bharí na pirit seo thar na blianta? Ní le isagam. 1,000, beidir 10,000. Agus níor bhain tú tríal á stop a chur leo riamh. Rinneamar iarracht 10 bliain ó sin, a dúirt zar, a gut beagnach ina whispers. Scris siad grúpa catha an cónaidhm ar fád, 300 long. Ó sinna le, ní dheochamid ach iad. Rinne Jake a cinenne. Ben, tuairdún sús le bhéal córic. Sea a duine ús, a dragar Ben, agus déitoch Jake an excitement ina gut a cloisteáil. Phléas gan tonad ceannis I bréasach. Bhí achtarnaigh ag réith chuig a gid stáisiún cumarsáide go frantically, ag géirí teagmháil a dhéanamh leis na longa cónaidhm atá ag tarang tír. Captaen Morrison, led a táil, a dtír an tamréil cí. Jo tú gach duine bás, na daoine, freisin. Rinne Jake neabhar dorthú agus gníomhí sé córas cumarsáide an stáisiún. Dairí a gut thar gach hala agus seomra ar stáisiún Kepler. Éird ar gach person na stáisiún. Is é seo Captaen Jake Morrison den hotach Earth UES Frontier. Nílamid ag trégan an stáisiún seo. Fighter charmans na codanna isté agus fan amach an grachan seachtrach. Bei sé seo socrathe again go lua. An scáilán mór, bhog an UES Frontier is teach sa siomh idir an stáisiún agus an cabhlach pirate atá ag dridim. Bhí sé beag ag an parád leis na longa pirates. Captaen Morrison,
chuna go garbh har an gcóras cumarsáide. Bhí sé ag labhairt I caighdeán chomh briste. Is mise Captaen Sally Newman de na Void Raiders. Bugí tú de hotach beag trúlathe as ar malach nó scrisfimiide. Thóg Jake an microphone. Captain Newman, is sé seo Captaen Morrison. Casbhí tú de longa timpeall agus fágu tú spás chomh láireach nó chcuirfimid Ealach or an tú a stoppa. An gáda a tháinig har an gainteoir bhí garbh agus crúlach. Éin hotach beag I gcuine ar cabhlaigh bhfad. Duine caithfí tú a bheith cratseáilte. Bé áthas or an tú a réitach. Déach Jake a ferran rickid an frontier, tríd na monatóirí an ionad ceannis. Bhí siad go léir cuma soccer agus ré. Bhí an las cheannasaí Rick Harper ag déanamh seicealacha Jerry na córais arm. Bhí an dochtúir Lisa Martinez ag an stáisiún álaíochta ag anlaíisiú na Longa Pirates. Bhí an príomh-innealtóir Tony Walsh ag déanamh cínte go raibh na hinneal ag ré go forfa. Ceart go leor a gcuine, a dúirt Jake isteach na soccer. Tá spáinfimid dóibh cad is féidir le daoine a dhéanamh. Ben, tóiristeach an réimse asteroid sin. Bain úsáid as na caragacha mar hondach. Déach na heachtainach san ionad ceannis le scéimhle agus an frontier ag túmag I dró grúpa gar de asteroids. Bhog an sothach idir na caragacha snámh ag luas ar ina roinnt achtarnach a ligú. Bé sé ag tuairteáil, a ground beltar. Ach bhí Jake ag tiomáint an tuthí mar go raibh sé mar cuid dá curp féin. Chas sé agus casa sé idir asteroidí sa bhí beagnach chomh leathan leis an sothach féin. Ar na scáilán san ionad ceannis, bhí sé cosúil go raibh an frontier ag damhsa. Conas atá sé déanamh é sin, whispered an Támaréil Keith. Lean na Longa Pirates, ach ní raibh siad an ann glúiseachtaí an frontier a bhaiteáil. Bhá cheann acu a scríomh I gcuine asteroids ag demáiste a gcuid Hull. An tríú ceann ar ina iirecht ar acre agus bhuail sé isteach I garreg a bhí comór le gealach bheag. Tháinig go Jake har an cam, soccer agus seasta. Rick, soil siad. Doscail éiream an frontier tinne, ach in ionad an lábhach fián a bhí ag na heachtainach ag súil leis, bhí gach orcar crón agus riafa. Dírí na daoine inach, éiream agus córais cumarsáide. Laistú de nóméid, bhí 5 haithach pirates ag snámh go neamhéireachtach sa spás. Do dhéanta, a dúirt stair, ní trudan éon duine mar seo. Rinne an cabhlach pirates iirecht an frontier a himpelú, ach bhí Jake cena féin 3 glúiseacht chun thosaigh orthú. Bhain sé bhí sé seo ach lá eile san ifig. Déach na heachtainach ar a chéile le cineál nua agla ina súile. Dá bheasfog daoine an scrís ar cabhlaigh fóthar infamach, ach lá eile san ifig. Cad eile a bhí siad in ann, agus níos tábhachtaí fós. Cad a thurlód dá ginfog daoine nach raibh siad ag éirí a bheith síocánta a thulla. Skippa go nocht faoi bhua an duine ar fótharí Zelna ar fud na crinne, cosúil le tine fián. Laistú de léanta, bhí gach donn Chónaitheoirí ag caint faoin gach do dhéanta inar bhuaigh long bheag amháin ar cabhlaigh fóthar iomlán. Dhiúltaigh roinnt achtarnach é a creidúnt. Déalaigh daoine eile gach rud a fháil amach faoin na créatóir nua scanrúla seo ar a Dr. Daoine. Tháinig an Dr. Sam Brooks I ddír ar stáisiún Kepler 3 seachtaine tar éis an catha ar bord Lainge na hÉireann. UES Discovery. Bhí sé ina fear ard le súla cináta agus grúig lia ar ina staideor ar éiblód agus bethúlaíocht. Lena chuach sin, tháinig an taisceadán Kate Johnson, bán gan nonsens a dúirdaí an chéad cabhlaigh ifigúil de 2 long de cuid na hÉireann. Glíg an chomhairle chánama ar cheisiún éigeandála. Tháinig ionadathe ó oscionn 200 speiceas le chéile I bríomhthúil tionól an stáisiún. Bhí an seomra ag cogarnach le córán néarógach I dún teangacha éagsúla. Thuaigh Jake Morrison ag an bord toscaireachta Daonna lena forann agus na cin nua ó Éirinn. Os a gine, bhí na cóirlóirí achtarnacha ag cogarnach ló féin agus ag gcuid glantas na daoine. Glíg an cóirlóir sinsearach márantaí ar chiúnas.
Bhí a crochan agad níos miútlacha fós faoin na siúlse geala. Táimid bailithe chun dul an gleic leis an gceist Daonna, a dógar sí. Is spás míosa amháin tá an speiceas seo tar éis cumas a léirú a gúsláiríonn gach rud a capamar a bhí a rólas againn faoi héal cliste. Tá freagraí ag teastáil uainn. Rinne sí córa chuig scáilán mór a taspáin sonraí ón na táslacha Daonna agus an cach fóthar. Cén chuí a bhfuil sé ingéanta do speiceas amháin a bheith comhthéifeachtach ag gach rud a dhéanann siad iirecht. Seas an dochtúir Sam Brooks suas agus hiú sé go dtí lár an seomra. Bhí sé compordach in enniún go raibh na céite achtanach timpeall a bhí cosúil go raibh agla orthú roimhe. Is sé an phleagra simplí a dúirt sé. Éabláid. D'níomhaigh sé taspántas holographic a taspáin an réaltra. Bharcáil poncan na Domhaine éagsúla na SCÉAL baile de speiceas éagsúla chomh. D'éabláid gach speiceas cliste sa chomh an méid a glíimiid ar héal gardín. Plánéid le héráidí séimh, aimseir bhog agus beagán tubaistí nádúirta. Bhí do sinsear ag tuairt ar bhagartí íosta mar sin dorbar de corp agus dintin le haidh cuibrithe, Éalainn agus réiteach feibanna siochananta. Siúm an taspántas isteach ar roinh Domhain Chónaitheoirí. Bhreathna díos ile cosúla Paradise. Ag éon chorma áile, fuirasí glasa agus scamal bhána. Gan stormacha, gan bolcán, gan enamhia chontúirteacha. Tá éire difriúil lean Sam a rá. Deathraigh an taspántas chun éire a taspáint. Fiú amháin ó spás, bhreathnaigh sé fián agus chontúirteach. Bhí córais stormacha olmhóra ag sníomh ar fud an dromcla. Déitfán na scríbhne don de asach, na cupíní bána de eagar pullach agus na spotaí dorcha inar phléasc bolcána eáil. Tá éire ag iarraidh daoine a bharú le milliún bliain, a dúirt Sam go ciúin. Eagar íseanna a bhar na mílte bliain, bolcán a chur an grían as. Meteors a scríosa mór runne imlána, crit talún a scoilte an talamh oscailte. Hurricíní le gcuaithe a déitog forgnamh a stráca. Chuaigh na comhlóirí achtranacha a gcuid léirithe ag éirí níos imníochtaí. Agus na clacadóirí, lean Sam a rá, thaspáin an taspántas íomhána de dúdúlra na hÉirinn. Léinn, seocanna, béir, crogal, naracha. Roinn daoine a SCÉAL le créatúir a deara chun séalg agus marú. Bhí orann a bheith níos cliste, níos tapúla agus níos ládra díreach chun marachtáil. Ardaigh achtránach cosú le féileáin scíoháin íogar amháin. Ach is cinnte go mbeadh do speiceas tar éis áiteanna sábháilte áil chun iad féin a ceilt ó na bogartaí seo. Rinne Sam éabhgára go bránach. Ní raibh aon áiteanna sábháilte ar Éirinn. Bhí gíní a thabhairt gach dúshlán go díreach nó bás a fháil. Le milliún bliain níor bhar ach na daoine is ládra, is cliste agus is inóiriúnathe chun leanaí a bheith acu. Roghnaí an nádúir sin le haghaidh marachtála tar aon rud eile. Leabhar an dochtúir Bheltar an eolaí cosúil le mantais suas. An bhfuil tú ag rá go bhfuil daoine go nádúirta ébalóideathe le haghaidh cogaí? Ní cogaí, a ceartaigh Sam. Marachtáil. Gach rud a chonaic tú daoine ag déana, na cumas fisiciúla, an smín tiúlacht theachtach, an cumas fannacht sochar faoi bhlú. Ní hé seo scileann na míleata speisialta. Is tríthe bunúsacha marachtáil iad atá ag gach duine. Seas an Taisceadán Johnson suas. A Dr. Brooks, taspáin dóibh na sódaí comparáide. Phníma Sam taspántas eile. Thaspáin sé an gnáthhéireannach chomhdma in aice le gnádanna. Bhí na difríochtaí iontas. Is féidir le gnádanna trí thúra níos mó máchanna ardú ná an speiceas chomhdma is ládra. Is féidir linn rith níos tapúla, léim níos áirde agus níos mó pion a ulingt. Tá ar námanna phleagartha cetha thúra níos tapúla. Tá ar gumas aitheantais patrún os na cartacha. Ach is iad na cumas bheabhracha ba cuair a bheith buartha go mór dit. Lean Sam a rá.
Is strátaisí nádúirtha iad daoine mar bhí orann smaoinemh níos fearr cracadóirí a bhí níos mó agus níos láidre ná sin. Táimid go hiontach ag léamh teanga chorp agus ag bra bogartaí me go raibh bás i gceist leis na comharthaí sin a cailligh. Ibrimid go maith i bhfoirne me go bhfuair daoine éonar bás go tapa. Leabhar an comharlóir zar ó na hiacháin. A Dr. Brooks, leabharíonn tú faoin na tréithe seo me go bhfuil siad cuiitianta i measc do speiceas. Is cinnte gur somplaí eisceach túla iad an Captaen Morrison agus a forann. Déach Sam Jake agus a forann. Bhí siad ina suaige ciúin ag breathnú beagán nárach leis an aird go léir. In nóiríre is daoine gná iad go hiomlán, a dúirt Sam. Rinne mé na tástlacha céine orthu a úsáidimid 2 mílete. Scóráil Jake Során lárnach le haghaidh eaclaíochta. Bhí scór heachtacha ric go maith, ach ní raibh siad den sco. Tá cumis ólaíocha lisa láidir ach neamhthuntasach de réir chaidán Daonna. Hit an halla tinál ina ciúnas. Déach na heachtrainnig ar an toscairach Daonna le scéimla nua. Tá tú ag insint dún, a dúirt Mórintí go máil. Go bhfuil na daoine seo a bhuaigh ar fóthairí Zellnamh, agus a chríocnaí ar dástálacha dóianta ina mal gná dá speiceas. Tá sin ceart, a ddraigear Sam. Déanta na fírinne, tá daoine ar Éirinn atá i bhfad níos cumasaí ná fireann an Captaen Morrison, ar saidúirí fórsaí speisialta, ar nólaí bar, ar mástrí strátéisí. Níl sa bhéad de chonaigh tú go dtí seo, ach an bunlíne de chumas an duine. Thosaigh achtrainach a bratna cosúil le crongsúil ag crotha. Cé bhéad duine atá an, ddraigear an Taisceadán Johnson. Faoi láthair thart ar 2 mhilliún déag, agus táimid ag leathnú chuig domhan nua gach bliain. Rinne an tachtrannach cron ag crotha fuam cosúil le 3 dhealóga. Thosaigh roinnt comharlóirí eile ag cógarna go frantic lena chéile. Lean an Dr. Brooks ar aghaidh de na cur i láthair. Tá rud éigean eile ann ar gáda te thuiscint faoi daoine. Ní bheasmid éire a bheith chontúirteach go háirithe. Glíimid ar baile. Ceapimid gur domhan álan, cumpar do ché. Thaspáin sé íomhána de caracha Daonna ar Éirinn. Daoine ag siúil thart go hoscailte, páistí ag imirt i bórcinne, tealaí ag picnic in aice le bulcán gníomhacha. Tá daoine ag terraforming faoi láthair ar gcón ar an ggófaí mar gcón bháis 85 nó 86. Plánéad le dontarrant 3 huaire níos láidre ná éire le héráidí na bhuaile agus stoirmeacha radaíochta leanúnacha. Táimid an iompú ina cinn scríbe séire. Clicáil gíle bheltar go tapa. Terraform tú Domhain Bháis le haghaidh chomh aimsire. Well, is blá le roinnt daoine dúshlán, a dúirt an Taisceadán Johnson, le crotha gúlan. Cuimeádann sé an SCÉAL swimúil. Gníomha Sam taspántas Jerry amháin. Thaspáin sé fás daonra Daonna agus plananna leatnathe. Sna cé bliain atá le teacht, tá daoine ag súil clíneachtaí a bheith acu ar 5 domhain. Tá go leor de na domhain seo neamh i nátrathe tar ar chaidán gCónaidhm. Nílamid ag leatnú mar go gafmid. Táimid ag leanú mar go míon linn inniucha go dhéana, agus fécint cat atá amuigh an sin. Rinne sé sos, agus déach sé timpeall an shamhlaigh. Ní hé an ceist an féidir le daoine cócónaí leis an gCónaidhm. Is í an ceist an míon leat or gabhar nó or neasláireacht. Seas Mórintí suas go máil. Cad a cílíonn tú? Thuaigh an Taisceadán Johnson isteach le Sam i lár an shamhlaigh. Táimid tar éis fálam faoi do cuid fábanna. Ní raibh na fóthairí Zellnamh ach sampla amháin. Tá sclábhathe agat sna himil cheachtracha. Speiceas ionsaitacha nach measan do torranacha agus tubaistí nádúirta a scríosann clíneachtaí iomlána mar nach bhfuil is agat conas iad a lámhseáil. Is réiteoirí fábanna nádúirta iad daoine, a chur Sam leis. Feicimid dúshlán agus feicimid amach conas é a háú. Sin a dhéanamid, sin a rinneamar i gcónaí. Leabhar Jake Morrison ar deire ó na hiacháin. Nílimid ag géirí aon duine a háú nó an réaltra a rialú. Ba bhfuil linn ach inniucha go dhéana
agus ceiriú le daoine atá ag teastáil ceirich. Ais a bhaile tá rá a gcain. Le cuacht mhór tá an freagracht mhór. Ba bheag an go a bhí ag zar ach cogar. Ceuróbha linn fiú mar a raibh agla ordanart. Dói, a dúirt Jake. Tá an agla os gan tuiscint. Nuair a gheobhí tú aithne oran, feici tú go bhfuil daoine deas go leor a gcain. Táid go iontach ag marachtáil. Leabhar an taisceadán Johnson leis an tinál iomlán. Tá éire ag molla comhpháirtíochta. Ceuróimid leis an gCónaidhm déileáil le bagartaí agus dúshlán nach féidir leat a lámhseáil ina néanaar. Ina bhallairt, ba bhfuil linn ballraíocht iomlán agus an ceart cílíneachtaí a bhunú í spás chomh. Ach cuimhní a chur Sam leis go ciúin. Is daoine donn bháis mid. Ní thuig linn géile, ní thuig linn cúlú, agus ní tréigeann mid daoine atá ag teastáil ceirich. Má éiríonn tú mar ar ggóthúlathe, cosnóid tú le gach rud atá a gcain. Ach má dhéanann tú iirecht a bheith in or naimhde, níor críochnaí sé an aibert. Ní ó gá leis. Bhí an halla tónól maramh ciúin. Bhí gach ionadaí eachtránach ag smaoinemh an rud céine. Bhí na créatúir seo ón Domhain Bháis ag tairiscint a bheith ina gcóirdaí. Ba í an ceist an raibh an réaltar le haghaidh cosantóirí a déadach cowlaí fothar iomlána a scríosú ribhlón, agus é ag gléach mar workout jazz. Déach mórintí timpeall an tiomra agus an sin ais ina daine. Bé ag teastáil úin chun an tugla seo a bheas, a dúirt sí. Cléin an doscail doras an ionad rialata, agus tháinig an tuachtarán Amy Foster isteach. Bean bheag a bhí intí le súla cinálta, ach bhí is ag pas go raibh cruach faoin taobh amuigh séamh sin. Taobh hiardaí tháinig Jake Morrison, anois ardata go hamadéil, agus a phríomh Éirinn. An General Robinson, a dúirt an tuachtarán Foster, dír comhairle na gCónaidhme go formúil cúnamh míleata ó Éirinn. An bhfuil muid ré, cléin Pat. Se a bháthair. Tá an córan cosanta daoine ag tránal le 3 mhí. Tá 200 long agóin agus 50,000 ibrií Deonnach ré le himscire. Chuaigh an Domhain Morrison chun cinn. A uachtarán, tá mé ag déanamh stáidéir ina tactics Zordán. Tá siad go maith ach tridan siad cosú leis an gideas mó de speitios míleata sa réaltra. Brian siad orsa fórlábhasach agus uafás. Níor bhfuil siad riamh le freasúra a trodan ais go héifeachtach. Chuaigh an Dr. Lisa Martinez, anois príomh idirghabhálaí daoine na gCónaidhme leis. Tá na prófílí sicolaíocha simúil, tugann na Zordán ó dheonn cosú le héireann, ach níor ólam siad chomh ibriú riamh, ní thugann siad ach fórlábhas agus géile. Déach an tuachtarán Foster an taspántas holographic a léirí na fórsaí neamhghaidh ag dridim. Cad a bhaileann tú am réal? Rinne Jake éomhgáire, agus daithín pas an léirú sin. Ba é an cuma chéana a bhí haghaidh déine nuair a bhí siad a tírodéigeanna dhéanú a churfadh uafás an éabhde. Tá spánan bhfuil dómh cat is féidir le death whirlers i dhéanú, nó nach míimiid cinálta, dúirt Jake, gur tharla an 100 ibriocht cánathach dheana gCónaidhme sa córas catha. Bhí 3 jaamman gCónaidhme faoi léigear ag cabhlach Zordán ulmhór. Bhí na heachtránach ag buamáin na plánéid le seachtainaí ag éileamh géile. Tháinig fórsa ebre an Domhain Morrison dúis. Fiche long dheana I gcuine 200 soithach Zordán. Bhí na seansanna dóhéanta. Bhí an ceannfort Rick Harper bord an phríomhlong UES Defender, ag déanú seicealacha Jerry an plán ca. Bhí an príomh ináltóir Tony Walsh tar éis na longa déine a bhónú le teicneolaíocht gCónaidhme, rud a rinne níos tapúla agus níos cúthachta iad ná riamh. Ceart go leor a gcíní, tháinig go Jake harangortha chuig gach long dheana. Tá an gCónaidhm ag fearre. Tá spáin fa me dómh conas a rudan éire sonna cóide. Cheol an ceannaisí Zordán, Warp Prime Thrán, teachtareacht agus na longa déine ag dridim. Bhí a gú domhain agus crúlach. Mami trua,
Chuir sibh fiche long I gcuine ár cabhlog bheasarta. Bé bhar másanna ina sampla do gach duine a chuireann I gcuine an hegemony. Ba é freagra Jake soccer agus géirmú. War Prime Tech tá se bheith ionsaí sibhialtaí neamhciúntach. Tarring siar láthreach nó tóir aghaidh na hiúirtaí. Ba groundmhar an gáire a tháinig ar ais thar an tíocháin, crua agus measlach. An léamh sibh bagart oran, midne a bhfuil míle down conquered again. In dóíre a dúirt Jake, conquered mid ar nón féin, is é sin an difriocht. Ba é an cath a leanfogéir ag stáidear is scolanna mílete fud an réaltra fad na glúine. Glíse na longa déine cosú le seircanna trí isce, tappe agus marfach. Dúsáid siad tactics nach bhaca na Zordan riamh ribhe. In dhéanamh caspás tradiisiúnta achra, chinna na daoine ina chluiche seice 3J. Dúsáid siad tabar doman tarrainca an phlánéid, criásanna asteroiden córis, agus fiú lasracha gréine na réaltaí mar aram. Chur an Ceannfort Harper dása casta de fiche long I grích a chur mearabháil chabhlach námhhaid Jake nuaire a bhéad agus a rinne níos fear náe. Nuair a rinne na Zordan iirechtaí de himpelú, hí na daoine cheana féin in áit eile. Nuair a rinne siad iirecht tarring siad agus a grúpáil, hí long go déine le feiceáil taobhthír díobh cosú le taobhsí. Rinne an Dr. Martinez muna tóracht an gath ón long rialata chomh ag analísiú sicáilíocht Zordan I bhíodóm. Tá siad ag dul bíon a tuairiscí si. Níor bhfuil siad riamh le námhchaid a chraith ar ais chomhéifeachtach sin. Tá a strátais omláin bonathe ar opponents a bhuíomhfású chun géile. Bhar an cach cead a thuaire. Nuair a críochnigh sé, bhí leath de haghlach Zordan scríosta nó gafa, agus bhí an cuid eile ag tethe I dro imil an córis. Bhí de máiste beag déanta do chrí hotach ag na longa déine, agus gan éon cailteanis. Bhí an teachtareacht dhearannach ó War Prime Terran lán le farag agus disbelief. Cat sibh, conas ina fiche long ar gabhlach mór a háú. Craola phleagra Jake fud an córis fad ag teacht chuig gach down chomh agus gach long Zordan. Is daoine muid War Prime. Tugamid ó Dheonn a chain na milliún bliain ag iarraidh sin a bharú, agus tá muid fós an seo. Cosnamid na neamhciúntach. Seasamid lenar gáirde, agus ní géilimid riamh. Bhí an nocht faoin mua scape níos tapúla nó mar a bhí dul chun cinn Zordan. Dardaigh moráltocht chomh agus thosaigh fórsaí Zordan ag lesca agus ag tarraingt siar. Níos tábhachtaí fós, thosaigh speiceas chomh eile ag tairiscint ibriachtaí comhfortacha le fórsaí déine. Tharla an cóireach, jeirí sé seachtainna ina dhiaidh sin ag an Nexus Gate. Point cáil slí stratéiseach a rial ag rachtan gcón lárnacha na chomh. Bhí na Zordan tar éis a gabhlachas mó riamh a chur le chéile. John gáilte phríotaíocht na níine a bhriсе faoi dhearra. Tháinig an tuachtarán Foster féin chun an cath a bhreathnú bord phríomh long chomh. Seasaí an aice leis an ard cóirlóir mórantí agus an cóirlóir zar, ag féir agus an cath spás is mó is stair an réaltra ag tosú. Dúirdaí an Domhain Morrison cabhlach cóciangailte de 400 long. Lethe acu ba hothaí déine iad lena néfachtuacht bharbhach. Ba iad an le eile hothaí chomh a raibh ibrithe deonacha ó gicéad speiceas bord acu, go léir ag iarraidh troid in éineacht leis na Deathworlders legendary. Bhí an cath díon agus chaotic. Chur War Prime Zordan, Vito, a cuid fórsaí chun cinn le foilach éadóchasach, ag fáil amach go gcuirbh an bua an seo deire lena aislingaí faoi conquest réaltra. Ach bhí na daoine rudéigean nua múnte ag na daoine don chomh. Bhí siad tar éis a haspáint dómh gur féidir le speiceas síocánta troid nuair a bhí rudéigean fiúntach acu le cosint. Níos tábhachtaí fós, bhí siad crothaithe nach raibh ag troid ag athrú cé tú féin ag an grí. Chróid an cabhlach cóciangailte le tactics déine agus teicneolaíocht chomh. Chosann siad a chéile, roinn siad ucmhaní, agus níor tréig siad lang de máiste riamh. Nuair a rinne fórsaí Zordan iireacht brise tríd na línta déine, glúise hothaí chomh chun iad de bhaca. Nuair a bhí hothaí chomh rómhór,
Bhí aithneartaithe déine le feiceáil láithreach. Dé chun tuachtarán foster an gath le deora ina súla. Tá siad ag foghlaim, a dúirt sí go bog le mórantí. Tá do bhaintear ag foghlaim gur féidir leo a bheith láidir gan a bheith crúlach. Tháinig an tathú nuair a rinne damáiste do phríomh-long war prime vítal agus thosaigh sí ag snámh. In ionad é a chríochnú, doscail an Domhain Morrison canéal cumarsáide. War prime vítal tadú long cripid agus tadú cowlach de fírid. Tá mé ag tariscint Jess amháin dat géile le honor. Bhí fracra ceanara Zordan lán le merval. An sa bhálfamid, céin fá, tháinig muid chun tú a scrís. Tuist go bé sinna dhéanam bíing Scéalta, a d'fhreagar Jake. Trudéimiid chun cusant, ní chun scrís. Is féidir le do bhaintear áit a bheith acu sa réaltrach, má rónaíonn siad siacán. Chrúcnaí an cogadh an lá sin, ní le scríosa na Zordan ach lena ionchar prú sa gCónaidhm mar speiceas cusanta, ag foghlaim marachtáil go siacánta. Trí bhí ina dhé sin, seas an tuachtarán foster os cór an tsinóil is mó is stair an réaltrach. Bhí ionadathe ó níos mó ná 1000 speiceas í láthair ag an tinóil mór Centris Prime. Iniu a bharcáil an túsraon nua a dógar sí. Bé an córn cosanta daoine ina gcuimhnóirí do gach domhain chomh. Déanfaimid spás chontúirteach núcha, fracróid géir céimeanna agus cusnóid iad siúd nach féidir leo iad féin a cusant. Stud sí agus déach sí fud an hala olam mhór. Ní hastíonn ó gcuoine an réaltrach a rialú, ba bhfuilíonn cabhrú leis fás. Is Deathworlders mid, ach rónimid ar nearta úsáid chun batha a cruthú, ní chun é a scríosa. Sna mína a lean, déim sí fearne tascéalaíochta, faoi stewardína Domhain nua agus speiceas nua. Cáirí inaltóirí daoine le plánéid de máiste cogaí a bhunú. Roinn doctóirí daoine ólas míochaine a thábháil na milliún batha. Agus na cuimhnachán ciúna idir géir céimeanna nuair a bhí an réaltrach siacánta agus sláán, hí Jake Morrison ina captain agus gára. Bhí a háit aimsithe ag an gcinne daoine i measc na réaltaí, ní mar conquerors ach mar an mao.